susah mau cakap. Tapi setiap orang ada pengalaman dia lah, dari segi kawan kita ataupun mungkin bukan kawan kita. Jadi ini saya punya sharing lah, how saya perceive benda-benda macam itu. Tapi kalau kamu mau tahu lebih lanjut bersama dengan kawan kita di Step It Up Launch setiap Isnin jam 8 malam, kita bincang, kita kopi-kopi cerita pasal benda ini. Mungkin kamu ada idea kamu, cara-cara kamu untuk benda-benda yang mistik macam ni. Jangan lupa tonton di Step It Up Launch dan subscribe. Demikianlah. Itu saja. First time kau punya pengalaman lah. Ya. Pada umur berapa dan di mana? Okay, first time saya masih ingat, saya darjah 4 ke 5. Saya tak tahu, saya ingat masih clear di ingatan, tapi saya tak tahu betul kah saya nampak tu hantu. Ini satu tempat saya punya datuk ni, sebelah ni ada satu workshop bah, macam rumah plywood. Jadi saya suka, biasa kan budak-budak nakal ni bermain-main petang-petang, redup-redup. Ada satu suddenly dia keluar tau yang putih ni. Tapi the thing is, saya bukan make up story ya, this is apa yang ada di sini. Dia macam macam tu bang, kau tahu kah yang dia bilang, tapi dia asap tau. Okay. Dari sana saya macam, saya terdiam dan saya berlari masuk rumah. Which of course saya kasih tahu, ni ada tu kan. Dan of course tidak orang percaya. Tapi itu my first lah. Umur berapa sudah tu? Udah. Darjah 4 ke darjah 45 lah, 45. And then rumah datuk saya ni, kalau kami sangat takut mau tidur di living room. Dia datuk saya punya ruang tamu. Sebab around jam 12 mesti confirm kau akan dengar gelang kaki. Gelang kaki. Jalan-jalan. Jalan-jalan. Dia bukan jalan-jalan, dia ting ting Di dalam rumah lah gitu. Di dalam rumah. Macam kau tahu kah yang seolah-olah dia bukan jalan, dia dedek. Oh. Dedek. Jadi kami kalau selalu cucu-cucu duduk di living room begini kan. Kalau kau terbangun jam 12.1 malang lah bagi kau. Mesti kau begini kan, bukanlah mesti, tapi kemungkinan kau akan anjing menyalak dulu. Menangis tu, baru dia dari dapur ke depan rumah. Nening. Terus kau yang Beginilah, selimut lah gini. ya, pura-pura mati lah. Dan di ruang tamu datuk saya tu ada banyak gambar lama-lama, yang akung-akung, yang tengok tepi begini bergambar. Itulah. Ada itu tempat Scary. memang begitu kah? Ataukah? Ya, I think so. Sebab saya punya tempat kami kat dulu adalah di Kepayan tu adalah hutan bah. According tu orang tua-tua lah. Dan arwah mendiang datuk saya cakap, dia banyak kali sudah tengok yang B Kuasa 2 ni, kau tahu kan B Kuasa 2 area sana. Sekarang tak tahu lah ada ke tidak kan, but itu dulu banyak di sana. Tempat kamu tinggal sekarang? Tempat kami tinggal sekarang. Di situlah ada yang Ya, apparently, alamak masih ingat saya. Apparently workshop tu kan adalah tapak yang rumah kami lah. Terus saya teringat tau, baru saya, oh ya kan, lemak, saya patut balik ke rumah. Lari langsung. Ya. Kalau most yang paling traumatizing adalah orang bilang kalau komen itu games kan. Kalau ini kami lah, kalau itu dadu, kalau dia dia macam dadu tu pandai begini, kau tahu kah yang dia begini? Means ada something di area tu. Di bucu dia berdiri. Ya, komen dadu kan. Dia berdiri di bucu tu begitu. Bucu dia begini. Astaga. People say ada something di sana. Dan bila dia begitu,
Kena pegang gitu. Semua teriak-teriak tahu. So terus baru kami tidak sadar yang kami main di rumah datuk saya juga. Kami tidak sadar yang kami main sudah tengah malam. Selepas jatuh terus ada bunyi, kau tahu apa tuh, dari relate balik yang bunyi itu gelang. Itulah, traumatizing lah. Sebab sampai sekarang saya akan ingat. Masa itu berapa orang kamu main? Saya tidak pastilah, tapi saya, adik saya 5 orang. Tapi dia bukan game yang lain-lain, dia macam game biasa aja lah gitu. Game dam yang kalau kita kasih 6, 1, 2, 3, Oh begitu, 4, 5, 6. yang ular-ular contoh gitu. Yes. Umur berapa Mas Alno? I would say umur masih darja lah. Oh, darja lah. Darja. Jadi kalau macam itu traumatizing masa budak-budak. Kalau masa kalau dewasa tuh saya rasa banyak lah, sebab saya tidak tahu kalau orang percaya ini benda lah. Saya pernah kena himpit. I think everyone mungkin kena himpit. Saya tidak pernah. Okay. Semasa di asrama, semasa remaja, saya kena himpit nih kan. Saya paling tidak suka kena himpit. Bila dia kena himpit, kita tidak boleh bergerak. Kita begitu. Dan yang saya tidak suka part selepas itu, dia ada 2 saja, ikut experience lah. Either kau akan dengar atau kau nampak. Saya wish saya dengar, bukan nampak. Tapi that time, memandangkan asrama saya tinggal di MRSM ini. Oke, sini. Kinarut. Ya. Saya tidak tahu yang kami punya atas tuh itu tempat kena kunci. I don't know for what reason. Memang itu tempat kena kunci. Dan benda tuh dia, bila saya tidur begini kan, melentang, bila dia keras itu kan, then lepas ni apa keluar, saya dengar ataupun saya nampak. Apparently saya nampak itu benda kan, dia turun daripada tingkat tu kan, dia keluar melentang juga dengan saya. Buat muka tuh muka buruk perempuan. Panjang leher, panjang lidah. Lidah setiap pastilah, buat duit dengan rambut tua sudah. Nah, turun begini suddenly di muka. Wah, saya cuma macam tu. Jadi apa lah? Memang membuka mata. Berbuka mata. Lepas tu dia macam limpas saja. Berbuka mata. Tahun 2000 before COVID lah, I think 2019 atau baru juga di mana kami naik gunung bersama dengan inilah Kinabalu. Kawan-kawan ya. Naik gunung Kinabalu. Sudah kami naik semua tuh, biasalah turun kaki memang the first thing memang sakit kaki kan. So rumah kami ni time ni dia ada 2 tingkat bang. So kami malas betul dengan housemate saya ni, malas di atas sebab memang kau akan kesakitan kaki. So we plan untuk memang kami mau di ruang tamu saja. So what happened is tidur. Lepas tu macam biasa kena himpit. So again dia akan berlaku sama kau dengar atau kau nampak. Apparently kau tahu apa saya nampak? Dari toilet tu keluar panjang kepala. Kepala tu dia tengok di sana, saya tengok dia di sini. Jadi dia macam ni. Oh ya, saya takut je saya. Okay. Ya, tu saya macam. Saya dapat tutup mata. Ada kawan saya nama dia Ellen lah. Saya macam tu kan, dia tengok saya macam. Sampai saya struggle betul, dia tengok begini. Gitu kan. Panjang kepala dia tu. Panjang leher dia. Tu saya saya bilang, Ellen, kau pasang lampu macam mengorbankan dia pula kan. Pasang lampu, kenapa? Nanti baru saya cerita. Kau pasang lampu. Dia ke arah sana, dia pasang lampu. Lepas tu dia diam-diam. Dia cakap, dia diam sejalah. Besok pagi tu baru kami cerita. Actually rupanya dia pun nampak juga. Dia cakap kau nampak panjang, macam mana kau tahu dia panjang leher? Saya cakap, sebab saya pun nampak bro, dan saya diam. Dia cakap, so means both of us nampak. Kau tidak dapat tutup mata kah masa itu? Tidak dapat. Memang buka mata aja. Memang tidak dapat. Saya tidak tahu betul kah tidak, but selalu berlaku bila macam mamai state tu yang
Apa nama dia kalau masalah macam Benda bawah sadar. Iya. Itu. There's a English word for that, Bang. Iya, tapi begitulah. Dia macam Hmm. itu. So itu banyak lah. Bila sekarang recall Yeah. semula kan banyak. They said ya macam kau travel di dunia Ya. masa minda bawah sadar kau sedang berada di dunia yang begitu halus punya lah begitu. That's why kau di mana dia orang ada kau pun melihat dia orang, kau pun Yeah. nampak begitu. Betul. Jadi kau tidak dapat react kau punya real body, kau tidak dapat kasih react. Jadi kau terpaksa buka mata begitulah. buka matanya, exactly. Tidak dapat tutup. Exactly. Lepas tu kalau bilang tempat lain, hotel, saya paling tidak suka hotel lah. I mean, mana-mana hotel pun mesti ada di pisok-pisok tuh kan. Saya tidak tahu. Tapi pernah ada experience. Saya pernah di KL lah. Saya ni. And then bila saya tutup, hari tu saya rasa macam kenapa saya feel uneasy ya. Saya pusing ni, pusing sana. Saya tidak dapat tidur lah. Saya rasa macam kenapa saya tidak dapat tidur ni. Dan saya terpandang di satu sudut tu tau. Ada satu kelibat dia tinggi betul. Warna putih tinggi. Okay. Saya cakap ini almari kah? Ataupun tuala yang bergantungan. Tapi kalau tuala, kenapa begitu panjang lah? Saya tidak sangkut apa-apa. Okay, tiapalah saya pusing. Tapi saya pusing balik. Saya nampak. Terus saya tidur. The moment yang saya mamai sama juga. The mamai state begitu. Kamu tahu, kamu bayangkan saya, kamu tahu gagak yang banyak-banyak gagak. Iya. Langgar kau ramai-ramai. Langgar kau ramai-ramai. Tapi dia bukan gagak. Dia macam asap-asap hitam yang menggelupu. Dia masuk saya macam dia telan kau bah. Jadi saya really struggling mau bangun. Satu orang apa sih? Ada orang. Okay. So saya struggling. Satu macam angin hitam. Saya tahu dia angin hitam lah yang mengelilingi saya. Dia begini-gini. Saya tidak dapat sampai saya. Bila saya terbangun, saya sedang menjerit tapi saya the same thing. Saya nampak kawan saya cuba memukul dia untuk bangunkan dia. Tapi dorang cakap satu tips macam mana kau mau lari dari itu benda, kau kena lemahkan diri kau dan kau mesti terkejut. Okay. Kau mesti macam berusaha. Jangan kau lawan. Makin kau lawan, makin dia kuat. Jadi kau mesti kasih lemah dulu, baru kau terkejut. Dan kau dapat lari dari itu benda. So I do it. Bila saya terbangun, tapi dia terlampau kuat tau. Jadi saya berjaya pukul dia yang sebelah ni, kawan ni, dia terbangun. Kenapa? Saya bilang, nama dia Fakran lah. Fakran, saya bilang, just masa dia sudah bangun, kau masih lagi struggling. Kau tolong buka lampu. Okay, terus dia buka lampu meja tu saja. Dia buka terus hilang. Terus dia cakap, kenapa? Besok saya explain. Bila besok pagi dia saya memang mau explain dia cakap, Jo, mesti kau nampak benda lembaga tinggi kan? What the heck? Macam mana kamu tahu di sebelah sana kan? What the heck? Terus dia cakap, saya pun nampak juga. So meaning betul lah. Saya ya dia tinggi dan sebelah sini kan? Ya, saya cakap terlampau tinggi. Saya cakap, itulah benda yang ni kan. Terus kami tidur dalam pasang lampu. Dan lagi menakutkan, bila kami check out, ada satu orang tua di luar. Macam mana tidur kamu semalam? Orang Indon. Oh, saya terus semua okey. Ciao. Saya ciao. Dia tua sudah. Siapa itu orang? Cleaner, tapi dia membongkok. Dia cakap, macam mana tidur kamu semalam? Wah, saya sama kawan saya terus, memang kami terus go lah. Apparently floor tu sunyi, di ujung sekali. Saya ingat lagi tingkat 3 bilik 18. Maksudnya itu orang memang tahu lah. I think so. Dan saya buka-buka di depan, saya tercegap. Macam mana kamu boleh tidur semalam? Oh, di depan bilik. Terus saya tidak akan lagi pergi sana, tapi adalah saya stay juga semula.
apparently tiada juga. Tapi itulah, saya memang traumatized by that. Sebab itu saya takut betul yang hotel-hotel yang tiada spesifik, but kalau dia adalah yang dia lama-lama, saya macam pikir sudah. Oh ya. So itu ciri-ciri yang Ciri-ciri lah lama, biasalah kan kalau lama. mesti kau sembahyang juga kan sebelum tidur kan? Pastilah. Tapi still benda tu happen. Ada cakap pasal sembahyang. Oke, saya ini memang inilah. Bilik saya interestingly memang saya anggap suka dilawati lah. Jadi saya kan sehingga saya rasa tidak komplit kalau saya tidak buang holy water. To that extent lah. Mungkin they know, I don't know kan. To that extent saya mesti buang holy water, kalau tidak mesti kena punya lah. So one day saya terlupa saya terlalu penat sudah balik dari every day. Okay. Because saya sudah terbiasa, kalau tidak mesti ada things ni lah. So one day, but now ada different lagi method saya lah, nanti saya share. Ada satu masa tu saya terlupa betul, saya tertidur betul, saya terlalu penat. You know what happened? Ada something renjis saya air. Ini betul nih, saya tidak tipu, saya tidak make up story just for this. Saya tidur ada air, you know, saya tidak tahu apa, but the air dia renjis dengan saya terbangunkan. Saya bangun, saya pasang lampu, saya terpaksa pasang lampu tidur. Bila pasang lampu tiada terjadilah. So bila besok saya inform my mom, semua my mom cakap mungkin disebabkan dia marah kau selalu holy water, this time dia bagi kau air. Oh my goodness, banyak tuh. If you want to know more lagi, sebelum saya balik to my mom's place, saya tinggal di satu tempat dengan housemate. Tempat tu apparently memang banyak benda lah kau akan nampak. Saya banyak experience itu rumah tu besar. But saya selalu tinggal satu orang because my housemate ada pramugara, ada yang polis, balik ujung-ujung minggu saja. So technically saya satu orang, saya di rumah. Okay. So what happen is, ini betul-betul bilik yang kosong tu ada satu bola gym ball. Dia ding dia main. Jadi saya memberanikan diri, saya buka, memang tiada. Saya tutup, mau balik dia ding. Memang exactly dari bilik itu. Dan saya paling tidak suka kalau saya satu orang di rumah, mesti saya kena attack punya. To the extent that kalau saya tidur, ada satu masa yang ini yang paling teruk lah. Saya tidur, saya ada satu cermin yang untuk berlawak kan. Cermin tu dia kayu, dia sangat berat. But saya mimpi saya sedang bergelut dengan Pontianak. Saya sedang berlawan-lawan dengan Pontianak. Saya tak tahu apa mimpi itu, ridiculous. Dia sangat mess up. Tapi bila saya terbuka mata, saya rasa kenapa berat Kamu tahu tuh cermin tuh, dia jatuh di atas dada saya. Cuma dia save by saya punya bantal di sini. Maka kalau jatuh sini sakit tuh. And then saya keras, saya macam ni, saya menunggu what is the next possibility. Mantau ada benda datang kan. Saya akan tumbuk habis-habisan. Saya dengar bunyi yang macam the same satu kayu saya dengar yang macam ni. Dia juga saya lepas plang jatuh macam tu. You know. Bila saya buka, saya pasang lampu, bilik saya mess up. What the? Seperti ini betul. Seperti dalam mimpi yang saya sedang bergelut. Jadi saya berfikir, adakah yang saya mimpi itu yang sedang saya hadapi? So saya tak tahu betul ke tidak. So saya seek for advice. Jadi orang-orang tua lah, dia cakap, rumah kamu ada garam kah tidak? Apparently biasa cek memang kami tidak memasak dulu lah, first mau masukkan tidak garam. So bila saya bawa garam, baru benda tu tidak sudah berlaku.
Saya tidak tahu apa relation dia, but the moment saya letak garam yang untuk memasak semua, rumah tuh kurang insiden-insiden begitu. Limau banyak lah. Kalau sebelum nih, my goodness, banyak tuh sana. Poch kah? Ada. Ada tuh. Cuman oke, so kalau itu benda sebenarnya macam mana dia punya keadaan? Nah, begitu-gitu kan? Oh itu saya tidak, bukan saya nampak lah housemate. Housemate dia mau verify ini poch kah, pocong kan. Memanglah dalam gambar tuh kan ini yang saya nampak. Yang selepas saya hantar dia jam 3 pagi dia pramugara, saya hantar dia di airport. Dia jawab saya ada nampak something lah, saya rasa pocong lah. Nanti saya send kau tuh gambar untuk verify. Selepas saya hantar dia jam 3 pagi ya, hantar di airport, saya balik dia hantar inilah nih. Saya sudah di rumah, punya saya takut satu orang di sana. So many things. Banyak. Apa benda yang biasanya kan orang akan cerita pasal pons, pasal poch, pasal bikosa doa. Apa benda yang lainnya kapan? Orang yang tinggi. Oh, tampur ulang kayak dulu, tampur ulang. Itu kan tuh. Itu macam itu deh. Itu macam, bukanlah saya expert tapi pendiam lah saya rasa orang yang itu benda tuh. Dia cuma cegak saya itu. But dia tercegak begitu pun kan. Dia tinggi macam mana? Not a normal human punya tinggi. Tinggi dan kurus, lampai dan stand tepi. Usually itu benda di dekat-dekat pokok-pokok, yang parks, park. Kalau petang-petang ada lah itu kan. Macam tu. Apa kau bilang takut? Yang method kau bilang tadi itu? Oh method. Sebab holy water kalau kita guna pandai habis lah bahkan. Kok kena think of survival juga kan. Apparently ada satu kayu tuh kan dia panggil sebagai Santo Paulo. Okay. Yang mana kalau benda tuh sangat tidak suka itu bau. Yang mana kita bakar dan kita kena letak, benda tuh akan out punya. Jadi since saya use that, saya tidak pernah lagi kena impit, tidak pernah hingga today. Siapa yang rekomend tuh? Because my mom dia dapat tuh dari Rome. Okay. Jadi bila saya bercerita dengan kawan macam ni kan, kawan saya cakap, oh yes, dalam Young Living Young Living pun ada ni satu kayu Santo Paulo daripada American Latin. Dorang memang percaya itu benda itu untuk buang spirit yang tidak syok. So saya sangat ada banyak tuh. Jadi sebelum tidur supaya tidak waste holy water, saya tidur dengan aman. I don't know, mungkin consign saya kalau saya tidak pakai itu I don't feel complete dan safe. Mungkin bilik saya saja nggak ada begitu kan. Mungkin kau punya kawasan memang kawasan tempat limpas-limpas kan. Sebab saya punya bilik berdekat dengan barang-barang tradisi lama. Betul. Kamu punya sendiri kan? Punya sendiri, gong and everything, turun temurun. So tapi rumah kena berkat lah. Memang kena berkat lah. Barang-barang? I'm not very sure. Yeah. Sebenarnya tinggalan saya punya datu benih. Tapi saya tidak pernah tahu yang ada kena simpan. So bila satu hari yang indah ni saya mencari troli Jadi saya tanya my mom, ada nampak ni troli? Ada di belakang store. Saya pun satu, saya tidak suka explore. Mom bilang ada store di belakang rumah. Sejak bila rumah kita belakang ada store? Oh ada. Jadi saya pergi explore. Oh ada. Bila saya buka, baru saya nampak ada semua barang tradisi yang lama. Saya punya bulu roma memang naik lah. Alamak, benda ni yang semua ni ada sini pula. Okay lah. Sebelah saja. So Mengkali ya? Maybe lah. Kadang saya udah dengar gong, walhal dia tidak ada bunyi kan. That's why kadang-kadang saya terfikir-fikir tuh gong, adakah saya betul-betul dengar itu gong? Dia pandai berbunyi. Tapi ada teori cakap kalau gong tuh berbunyi,
maksud dia kita kena kasih minyak itu gong sebab dia perlu diminyakkan, bukan sebab ada hantu apa, sebab dia sudah lama takut dia retak. Sebab itu dia pandai berbunyi. Paham. Yang macam dia punya besi ya, retak jadi dia kah. sebab itu dia pandai berbunyi. Paham. I don't know lah. Tapi bunyi dia macam mana? Macam kena gong gitu. Ya, dan Pelik gitu. pernah saya lipatkan gong macam tu. Saya dengar 2 kali sudah. Mungkin 3 kali terus saya jadi prince. Mungkin jadi putra kan. Ini apa mungkin terus handsome kan. Kalau bagian pula macam driving story. Kalau driving yes, salah satu dia lah. I think saya lupa nama tempat tu, tapi Kota Marudu lah. Which saya rasa saya balik dari event. Kalau saya recall mungkin Miss Grand Kota Marudu. Saya balik dari sana, so of course habis tu jam 11 lebih, mencecah jam 12 lah. So dari Kota Marudu balik KK, kami ada 3 orang. Saya, satu kawan nama Jelores, dengan di belakang Ellen lah. Okay. So bila balik tu, biasalah saya drive, tapi saya lupa nama tempat tu. Sangat famous dengan accident. Adalah benda yang memang orang bilang be careful on that road, Kota Marudu, tapi saya lupa the name. Saya sangat lupa tu nama. So bila sampai sana, saya drive. Saya dari jauh saya nampak sudah ada satu benda yang tidak perlu ditengok dan tidak perlu ditegur. Right. And saya masih dilema, adakah itu orang kah ataupun itu pohon. Tapi mulai yang dia macam menunduk saja jadi saya bilang ini bermasalah nih kalau bertunduk-tunduk nih. Takkanlah zombie kan? Mana mungkin. And then dia putih lagi, begitu lagi dari jauh, dan saya start ke meremang bulu. Tapi saya bilang saya lepas. The moment saya lepas, dia feel like kau masuk dunia lain tau. Macam kau masuk dunia jadi slow sikit kan. Jadi kita kan ada anak mata. Bila kita ada anak mata tuh, di sebelah tuh kan kau nampak macam ada satu benda tuh yang keep on ikut di cermin nih begini. Jadi kau hanya perlu macam nih. Tapi you know consequences-nya kalau kau tengok macam ni, terkejut kan sesuatu. So dia ada di sana saja. So what happened is saya pukul kawan saya di sebelah kiri, co-pilot tu pukul, dia terbangun. Kesian juga lah, minta maaf lah Jalores, saya pukul, dia terbangun. And then saya, kau just bangun, jangan banyak tanya, just bangun. Oh kenapa? Just bangun. Tu saya tanya-tanya dia soalan ridiculous, soalan whatsoever, just to keep the conversation going. Bila dia bangun, ini perlahan-lahan surut dia hilang. Baru saya pasang lampu and drive all the way. That's ridiculous. Saya tidak tahu apa benda, but I'm very sure bukan kita punya ni lah, bukan kita punya spesies lah. Pernah momen yang apa? Kau tertegur kah? Benar. Tertegur pun banyak lah saya punya. Tertegur yes. Kemana? Itu bila saya di asrama dulu di MRSM, saya ingat anti cleaner but maybe anti cleaner, tapi orang cakap kalau kau tertegur kau akan sakit. That's what happened to me lah, sakit. Saya tertegur sebab anti cleaner tu, saya ingat dia sudah retired tapi masih ada di sana lah. So kau masih lagi ni, tapi dia tidak membalas apa-apa. Dia just malam kan? Petang. Dia tidak membalas lah. Dia tengok belakang. Oh mungkin dia ada benda mau buat kan. Tapi bila sudah saya cerita dengan masih lagi dia. No, begitu contoh lah. Tidak gitu. Oh. Tapi bila saya fikir-fikir balik, besok dia saya demam. I think saya tertegur. Itulah. I think begitu. Saya rasa lah itu saya tidak dapat case confirm lah. Tapi kalau yang macam mana? Kelibat dia, lepas tu dia sedar kau tegur, adakah? Macam mana? Macam yang kelibat itu benda kan, lepas tu kau tegur dan macam ada situasi di mana yang kamu terbeting kah apa begitu? Tidak. It's always saya recall tertegur ni kan, always dia menghadap belakang.
Syukurlah dia menghadap belakang daripada dia kasih tunjuk muka dia. Always ke belakang. Saya pernah juga jumpa nenek mencangkung membelakang. Mencangkung. Seawal 5 pagi. Saya ingat gitu nenek, tapi nenek itu sudah balik kampung. Macam mana dia cerita? Saya bangun pagi, saya biasalah saya ready. Saya jenis yang awal pagi bani, morning person untuk pergi kerja. So saya nampak ada satu nenek. Habis bila saya tinggal satu rumah sewa nih dulu lah. Dia dengan satu family. Family ini dari Tambunan. Okay. So saya tidak tahu nenek itu sudah balik kampung dengan family sekali. So saya turun, saya nampak ada satu nenek mencangkung, baju hitam pakai sarung. Mencangkung, ha? Dia mencangkung dan melihat ke arah sana, mencangkung. Saya bilang, ini nenek. Saya bilang awal juga gini. Dia tidak balas. Terus saya macam biasa lah pergi mandi so kan. Terus saya bagi tahu dengan housemate saya yang week after. Saya bilang awal lah nenek apa ni si nenek begini nih. Saya bilang dia orang punya nenek tu. Nenek mana? Ada tuh yang pas selalu awal pagi dia begini. No, tidak lah. Dia bukan lama sudah kah pergi balik. Jadi siapa yang saya nampak? Saya cakap, wah tidak tahu. Ya, really. Memang facing belakang selalu. Tidak macam di movie yang itu kan. Kalau apalagi yang something yang kau apa itu? Mungkin paling kau ingat kalau yang latest. Oh, kalau latest Kalau latest itulah yang kena buang air. Oh, itu latest. This year. Holy cow. Bulan 2. Yes, 2. Bulan 2. Itu paling saya ingat lah. Apalagi momen yang kau rasa? Momen kalau ataupun cerita. Experience yang saya ada selain daripada begitu, yang saya boleh recall adalah kalau biasa lah batu kalau bergambar kan, kalau macam bergambar time di asrama ada benda yang tidak sepatutnya dalam tu gambar pun ada juga. Saya mau tahu balik tu gambar di mana lah yang macam kami bergambar ramai-ramai di. Kami ada satu tempat nama sick bay. Sick bay ni tempat kalau student sakit dia akan pergi di sana. So kami bergambar di depan sana. Tapi the thing is ada satu ekstra kepala. Tapi kami tak tahu siapa kepala dengan rambut dia begini. What the heck? Dia hanya begini tapi dia blur. Kami okay. Dia blur tapi dia ada kepala dan rambut yang panjang tapi dia blur. But kami tidak tahu siapa tu. Tapi kami recall kami sejak ada sana. Dia mesti blur kan kalau asal digambar mesti blur kan. Blur. Dari sana kami itulah saya tak tahu siapa lah pemegang. Dulu kan Kodak gambar sudah cuci-cuci baru nampak begitu. So I don't know mana tu gambar siapa. I wish untuk tengok kan. Ya. Oke, kalau masa yang di Kota Manado ada bau kah? Bau tidak, tetapi feeling dia. Dia macam dunia ni terus jadi macam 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 tu. That's what I feel lah. Kalau Remang bulu kan. Remang bulu Roma. Kalau macam kan kalau kita selalu jalan jauh kan. Pas mesti tepi-tepi kita banyak hutan, Pak. Kalau kau pernah nampak kalau di hutan ini tiba-tiba ada? Saya tidak pernah tahu, tapi di belakang saya baru saya teringat this one balik. Tapi penumpang yang tidak dijemput ada. Saya pernah. Kalau yang hutan-hutan saya tidak akan mau berpaling. Oh ya. Kau paham lah kan? Ya. Gini chances untuk ini benolah which is tapi saya ingat balik yang saya ingat adalah penumpang yang saya drive suddenly radio tu macam wave dia terganggu dan bila saya tinggal di sana di belakang tu saya nampak mungkin hayalan saya lah tapi saya nampak menyerupai
perempuan yang sedang duduk di belakang. Tunduk juga. Ya, so what I do, saya pasang lampu, saya kasih pasang papala yang kuat-kuat. Satu orang. Saya satu orang. Saya time itu saya lalu makmal kesehatan awam di Bukit Padang itu. Oh. Makmal tuh gelap tuh, and many things happen there. Oh, saya tidak nampak, but efek dia saya ada. Okay, thank you for reminding that. Dulu semasa kami tinggal di rumah datuk saya, because my mom time itu pregnant. Dia pregnant. So dia pregnant, adik saya nombor 4. Kami ada 5 orang adik-beradik. Anak keempat dia pregnant time tu, I think mungkin dia masuk 6 atau 7 bulan lah. Kami punya kampung ni, rumah datuk saya ni dia macam yang ada yang tingkap yang Yes. tolak begitu, Yeah. kampung-kampung style kan. Selepas itu saya tidur dekat dengan itu tingkap yang buka tuh kan. Saya ada satu katil, saya tidur situ. Saya punya mada sebelah sini. Kami berada di kampung. So what happened di Kabayan. Yang ini rumah tuh, rumah lah. Okay, rumah tuh pula. Lepas tu, saya tahu jam berapa lah, cannot recall. Yang pasti mungkin 1-2 pagi kali kan. Ada bunyi ayam yang tapi the thing is ayam tuh macam agresif tau. Terus dia ada macam bunyi sayap. Iya. Dia balik langgar itu tingkap. Shit. Boom. Dia bunyi ayam. Dia langgar. And then my mama saya dia ambil penyapu, dia bilang keluar kau dari sini. Tapi the thing is dia tolak itu. Bukalah. Saya lagi lah takut. Dia beginilah tuh. Keluar. Bunyi saya apa? Bunyi saya Macam ayam punya. Jadi orang yang pernah tengok Bi Kuasa 2 orang cakap memang dia bunyi ayam tahu. Saya pun selalu Kan dengar orang cakap bunyi. Lepas tu dia orang suka pada orang yang bunting, mengandungan. Itu yang saya adalah efek dia lah. But nampak tu syukurlah tidak. Belum lagi. Who knows? Kau sajalah. Janganlah. Belum lagi lah. Tapi selalu kalau kau masa-masa kau nampak masih satu orang lah kan, Satu orang. Kebanyakannya satu orang. Saya punya teori sendiri Benny. Usually kan dia based on aura. Kalau satu orang, aura kita lebih kecil. Dorang same. So bila dorang buat things yang buat kau takut, aura kau makin kecil. They likes when you scare. Makin kau kecil, dorang besar. Sebab tu kalau ramai-ramai dorang tidak ada. Sebab bila kita bergabung, aura kita besar. They cannot top that. They need you to be alone. So fair and square make you scare, and kecil then they will I don't know lah the theory lah. Sure. But saya ada terbaca yang begitu. Why? Saya pernah terbaca artikel why bila kau satu orang kau tend to lebih nampak berbanding bila beramai-ramai. Itulah dia bilang dia tidak akan keluar pada bila kau ramai-ramai. They will be when you're alone. So because they can match kau punya energy itu. Tapi kalau kau macam berani, they tend to tidak ni lah, so besar kau punya energy. Tu saya guna itu macam mungkin boleh guna macam tu yang berani macam things like that lah. Tapi of course banyak explanation lah kan. Banyak explanation. Saya bukan expert paranormal activities, but saya baca benda tu lah. Ada juga yang saya dengar benda tu dia ada yang dia tidak tahu kau tak boleh nampak, tapi kalau dia tahu kau boleh nampak, kau jadikanlah counter pelanggan kan. Ada jenis yang kalau dia tahu dia memang tahu kau tahu. Ada jenis yang dia tahu kau tahu dan dia memang mau kacau kau. Dia memang mau kacau. They know itu
type ketiga apa? Type ketiga tuh lah yang kau mau avoid. So, they know you know. Dan dia akan dia akan kacau. Itulah yang jenis-jenis yang mengganggu tuh. Yang pertama nih yang mundar-mandir nih, dia tidak tahu kau tahu, tapi kalau once dia tahu dia akan follow kau. Jadi kalau dari segi agama pula macam mana kau bikin supaya sentiasa strong? For sure, Jesus is my savior lah kan. Sembayang lah. Macam contoh lah kena himpit tuh kan. Saya akan sentiasa sembayang. Kalau religion saya lah Kristen, saya akan sembayang Our Father. It will always help. Our Father. Dan dia mesti disertai dengan berdegup kencang terus kau kan Our Father macam tu kan. Sometimes you have to recite all. Jadi lepas tu dia akan calm you down atau give you ideas macam mana. Something like that. Prayer is a must. Betul. Prayer is a must. Even macam kalau Bikosa 2 pun dorong bilang kalau tubuhnya yang udah pelan, udah dekat gitu. Ya, betul. Ada satu lagi dia panggil tinabi kan. Pernah dengar gak tuh yang dia cakap benda tuh panjang susu, rambut panjang pendek. Dia suka kasih susu. Dia akan cari baby aja untuk kasih susu. Tinabi panjang susu. Ya, saya banyak tuh pengalaman lah. I mean, bukanlah full banyak tapi I did. Habis asrama lagi. Asrama for sure lah you kan What's with asrama dengan cerita-cerita begini banyak betul loh. Because mungkin asrama kan dia satu tempat yang selalu kosong and then selalunya mungkin unfortunately dibuat di tempat yang mungkin kan even di tempat yang mungkin ada kejadian so on. Lepas tu mungkin one of the thing is anyway lah hospital semua banyak banget. So betul. Talking about hospital juga. Apa punya experience di hospital? Kalau macam hospital yang saya experience adalah, saya bukan mau kasih takut lah orang jangan pergi hospital, tapi hospital memang terkenal yalah benda-benda begitu kan. Saya pernah, habis saya di bagian tengok patient dan management, bahkan saya lead. So saya ada satu masa tuh kami berpindah unit jabatan. Saya heran kenapa saya punya the staff asik balik-balik tanya bila mau balik. Malam lah nih. Bila mau balik unit yang lama. Okay. Saya bilang kenapa? Yang tidak mau explain. Rupanya setiap those yang datang awal jam 5 pagi, orang selalu kena hempas dengan pintu. Hempas. Selalu ada orang menghempas pintu yang tidak suka kami berada di sana. Ya, ada orang nampak di saat siling-siling. Ya. Jadi bila kami selidik tuh tempat orang yang kalau sudah medical mati lah sana. Macam itu. Dan even kalau di hospital tuh banyak, terlalu banyak. Sebab orang meninggal kan banyak di sana. So saya tidak lagi pernah encounter yang personally yang encounter betul hantu tu macam ni kan di sana, but very sure lah kita pun tahu hospital tu tempat macam mana kan. Betul. Macam mana? Adakah itu, I'm not sure lah, tapi adakah itu adalah roh orang yang pernah meninggal? Ya, ataupun I think so. Ataupun itu adalah roh lain, roh jahat? Set pun boleh jadi. Belum settle dia punya bisnes kan, mati apa semua, berlegar-legar, belum sempat kasih settle bisnes dia semua. Of course berlegar-legar. Yalah, betul. Of course. Mana-mana hospital tidak mungkin lah yang clean, tidak ada benda. Saya rasa lah kan. I agree. You agree kan hospital. Walaupun saya tidak, tapi I can agree based on the logic. Yeah.
itu benda is everywhere lah saya rasa, everywhere. Even macam mana pun, mana-mana pun boleh kan. Even di kiri kau, di kanan kau. Janganlah. Itu the thing lah. Kalau nampak apa kau perlu buat? Sembayang. Okay. For sure. Go back to your religion. Sembayang. And just think this way. Jangan kau takut. Sebab once kau takut, saya dari experience setiap menit. Saya ada di teori yang kalau kau takut, aura dia besar. It's between you and dia saja. So kalau dia hanya mau kau tidak rational, kan kau gitu kan, just be strong. Right. Sebab kau ada backup yang terbesar, Tuhan. Why you want to scare? Dia tetap akan tunduk dengan Tuhan. So you have Tuhan. Just say your prayer and be strong. Sembahyang awal-awal. Tapi saya rasa orang yang selalu tinggal ni dia sudah immune kali. Saya rasa tidak akan immune, sentiasa ada itu perasaan. Sebab dia nampak gitu. Mungkin eventually lah, tapi dia macam workout bah. Kau sentiasa ada rasa sakit betul. You know? Iyalah, exactly lah. Betul. That's what a good analogy. Yeah. So saya rasa harap kita akan ada sambungan tentang cerita macam ni. Yes, I think you should lah. I mean perlu ada. I mean kita jangan lupa juga kawan-kawan kita yang di alam sana. Dorang pun mau appearance kan, special appearance. Should give them chances. Janganlah. Jam tu. Ini. Apa dia? Oh okay ya. Dia bilang see you soon. No thank see you. You soon. Oh no thank you dia bilang. Janganlah joke ni. Jangan main-main. Ya tapi harap ada. Tapi orang bilang kan malam-malam telinga dong tajam kan, dong can hear kan. Betul. Harap-harap ada lagi lah orang yang akan datang untuk share di sini pasal cerita sudah macam ni. He or she should share lah. Iya betul. Mesti setiap orang ada dia punya experience yang dia perceive as hantu kata dia jumpa. Yeah. Ada juga mungkin sebekali awal pagi bukan pula kan. All dia sadar lah. That's how I. Yalah. Betul. Syukurlah kalau itulah. Kalau jumpa tutup mata aja lah. Sekian dan terima kasih macam itu saja. Okay Jo, thank you. Thank you so much. Yeah, thank you for the extra time. Untuk cerita benda dia. Nanti balik kan berpikir. Iya. Kita tinggal jam 12:30 sudah. Serius? Interesting. Yes. Interesting. Saya pun tidak stay dan lepas nih. Ya, better lah. Ya. Oke. Dan dengan itu berakhirlah cerita. Tengok kiri kamu, tengok kanan kamu. For sure. Apa nih? Orang bilang. Orang mau kasih tenang orang. Tenangkan kamu. I don't know. Jahat lah Pak. Susah mau cakap. Tapi setiap orang ada pengalaman dia lah. Dari segi kawan kita ataupun mungkin bukan kawan kita. Jadi ini saya punya sharing lah, how saya perceive benda-benda macam itu. Tapi kalau kamu mau tahu lebih lanjut bersama dengan kawan kita di Step It Up Launch setiap Isnin jam 8 malam, kita bincang, kita kopi-kopi cerita pasal benda ini. Mungkin kamu ada idea kamu, cara-cara kamu untuk benda-benda yang mistik macam ni. Jangan lupa tonton di Step It Up Launch dan subscribe. Demikianlah. Itu saja.